Кажне ийын вӱдшор тылзын 36-шо кечынже ме марий талышкына-влакым шарналтена. Но ме шке онна-влакым, Кронушым, Болтушым, Чумбыла ден Чоткарым веле огыл, тыгак марий кундемым аралымаште, тӱзатымаште, вияҥдымаште шке надырым пыштыше кажне айдемым патырлан шотлена. Погынымаш, йыргешке ӱстел, конкурс-влак лачак нунын лӱмеш лийыт. «Ший талышке» республикысе фестиваль нунын кокла гыч иктыже. Светлана Аркадьевна лирико-драматический рольым модаш пешак келшен толшо. Садлан Олег Геннадьевич Черкабаев актрисылан ӱшанен, 1995 ийыште лекше «Тургым» телефильмыште Варварин рольжым модаш шогалтен. Марий калыкын илышыжым вияҥдымаште, тудым вашталташ тыршымаште ятыр еҥ шке надыржым пыштен. Кызыт ме нуным талешке манына. Калыклык сымыктыш гимназийын тунемшыже Елена Семенова таче кундемнан чапланыше артистше-влакым Морко районышто шочшо актрисе-влак докладше дене чапландарен. Мый докладемлан Морко районышто шочшо актрисе-влак темым ойыренам. Шкежат мый Морко ӱдыр улам, национальный гимназий искусствышто театральный направлений дене тунемам. Сандене тиде темым ойырашлан тыгай интерес лектын. Шкежат мый актрисе-влакын биографийыштым лудаш йӧратем да нунын гаяк кугу палыме актрисе лийнем. Марий артист-шамыч нуно тыгай кугу корным эртеныт, изи гыч тӱҥалын, нуно шке пӱрымашыштым тыге нӧлтеныт да шкем тыгай сайын да сценыште моторын кучен кертыт, сандене мый нуныштым талешке семын ужам. Мемнан коклаште улшо аксакал дене палдарыме да тиде тӱня дене чеверласыше талешке-влакым шарныме лӱмеш 36 апрельыште ме марий талешке кечым палемдена. Акрет годсо талешке-влак Чумбулат, Полтыш Акпатыр да моло герой-влак гыч тӱҥалын, Чавайн, Шкетан, Мухин да моло талешке-влакым эртен, тачысе кечын калыкнан илышыжым, йылмыжым да тӱвыражым аралымашке кугу надырым пыштыше еҥым поснак жаплена. Тидланак тенийсе «Ший талешке» конкурсын темыже пӧлеклалтын. Утларакше тений шочмо кундем дене кылдалтше да мый шке историйым палем, номинаций-влак улыт. Тыгак как Дмитрий Орает дене кылдалтше, тудын усталык корныж дене кылдалтше номинаций-влак улыт. Каласен кодымо шуэш, йоча-влак, икшыве-влак, туныктышо-влак моткочак чаткан ямдылалтыныт. Йылме денат, йылме могырым ончалаш гын, моткочак чаткан марла ойлен, умылтарен, намиен шукта. Тиде моткочак кугу верым налын шога. Артист, туныктышо, композитор, поэт, шанчызе да молат. Нине ӱдыр-рвезе-влак конференцийлан кумдан палыме марий ӱдырамаш, талешке-влак нерген материалым ямдыленыт. 5 районысо школ гыч 16 тунемше шке пашажым марий йылме дене арален. Жюри да организатор-влакын палемдымышт почеш йоча-влак моткоч кугу пашам ыштеныт, сай шымлымашым эртареныт. Ме Ишнир школ гыч толна. Мыйын луымшо классыште тунемше Гребнева Людмила, Анатолий Николаевич Куклинын, мемнан землякнан, илыш корныжо да усталык пашаж нерген пашам ямдылен. Анатолий Николаевич Куклин мемнан Ишнир воктенсе ялыште, Тапшер ялыште шочын кушкын. Тудын уста, моткоч чот тале шанчысе улмыж нерген школышто палат. Илымыж годым тудо мемнан школышкат толын ыле. Ме кылым кученна, вот школланна шуко литературымат, книга-влакымат пӧркылен коден. Вот мыйын тунемшын кумылжо тыгай вашлиймаш деч вара утларак шуко пален налаш лектын. «Ший талешке» конкурсын тӱҥ шонымашыже самырык-влакым марий калыкын талешкыже, шочмо кундемын ончыл еҥже дене палдараш. Участник-влак тидым тичмашнек шуктеныт. Тунемше да туныктышо-влакын палдарымышт почеш тӱҥжӧ конкурсын тӱҥалме пашам умбакыже шуяш, эре уым пален налаш тарата. Тыгай конкурс кушкын толшо тукымлан моткоч кӱлеш, вет тудо у шижмашым, шонымашым луктеш да талешкына-влакым пагалаш ӱжеш.